Инал-иԥа имҩаду иавго ацрыҵымҩангага акыр иажәхьан, аиҭашьақәыргылара ауамызт. Убри аҟынтә ари ахәҭаҿы уи аԥсахра напы аркын. Ари ацрыҵымҩангага ақалақь аҿы ихадақәоу ируакуп, иара ашҟа иаауеит ааигәа-сигәа иҟоу амҩақәа рҟынтәи ацрыҵқәа. Абыржә иахьаҿу абри Инал-иԥа Гәлиеи Басариеи рыбжьара аканализациа иаауаз зегьы убра икны иаман, иҭачны иҟан. Араҟа аус зуа ҽынла еиԥш уахынлагьы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иааидкылан ари аҭыԥ аҿы иԥсахтәу ацрыҵымҩангага 60 метр рҟынӡа инаӡоит. Уажәазы иԥсахуп 47 метр рҟынӡа. Иара убас иҭаргылоуп аихабетон иалху аҵеџьқәа хԥа. Ацрыҵымҩангага аҵаҵаразы 3 метраки бжаки инарзынаԥшуа аҵаулара аҭан ажра ҟаҵан. Убри анаҟарҵалак аамышьҭахь, абри Басариа, иара 4 марта, Бубнова амҩақәа, Џьонуа, убарҭ амҩақәа ҳгәыӷуеит иаҳа еиӷьхоит ҳәа рҭагылашьа, рӡацашьа. Инал-иԥа имҩаду аҟны аусурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь Ахадара аремонт-ргыларатә усбарҭа. Ари аҭыԥ аҿы ацрыҵымҩангага аԥсахра иадҳәалоу аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак рыла. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.